Olá, kolega sira, mai fali ha'u-nia YouTube channel. Vídeo ba ohin loron nian, ou lisaun ba ohin loron nian, ha'u sei hanorin imi kona-ba oinsá atu prepara imi-nia resume ba bolsa estudu nian ou ba servisu nian. Entaun, ba imi sira ne'ebé mak interese, kontinua haree. Ha'u foti tópiku ida-ne'e tanba imi barak loos mak husu ha'u, liuliu ba imi sira ne'ebé mak tuir bolsa estudu, no mós ba imi sira ne'ebé mak hakarak atu aplika ba servisu. Primeiru, ha'u hakarak esplika lai diferensa entre CV no mós resume. Saida mak CV no saida mak resume? Nia diferensa mak saida? CV. CV. Ne'e stands for Curriculum Vitae. Ida-ne'e nia iha informasaun kona-ba ita-nia esperiénsia eskola, ita-nia esperiénsia servisu, ita-nia esperiénsia voluntáriu, ita-nia esperiénsia tuir semináriu, ita-nia esperiénsia tuir workshop. Esperiénsia hotu-hotu ne'ebé mak durante ita hala'o ita-nia moris, bá hotu iha CV. Entaun, CV ne'e bele pájina rua, tolu, haat hanesan ne'e, konforme. Semakin ita iha esperiénsia barak, semakin esperiénsia sira ne'ebé mak ita presiza tau iha CV ne'e mós barak. So, konforme ba ida-ne'e. Agora, ko'alia kona-ba resume. Resume diferente. Resume nia presiza pájina ida de'it, no nia só presiza informasaun kona-ba ita-nia kualifikasaun, education nian, no mós servisu nian, ne'ebé mak relevante tebetebes ba pozisaun ou bolsa estudu ne'ebé mak ita aplika. Entaun, ida-ne'e sira-ne'e, informasaun sira-ne'e, ita bele foti fali husi ita-nia CV. No ohin loron, ha'u sei hanorin imi kona-ba oinsá atu prepara imi-nia resume. Tanba bainhira ita aplika ba servisu, ita aplika ba bolsa estudu, sira sempre husu resume. Antes ha'u atu hatudu imi oinsá imi bele prepara, ha'u hakarak atu ko'alia kona-ba tanba saida mak aplikante sira presiza atu prepara resume ne'ebé ke di'ak. Tanba, wainhira ita aplika ba servisu ida ka bolsa estudu, antes ema sira-ne'e, antes kompañia ne'e atu hasoru ita, sira haree uluk mak ita-nia resume. No ita-nia resume ne'e mak hanesan first impression ba sira kona-ba ita. Entaun, wainhira informasaun ne'ebé mak ita tau iha ne'ebá, sira haree, no bazeia ba ida-ne'e, sira koñese ita. Entaun, ita hakarak tau informasaun ne'ebé ke di'ak, entaun sira sei koñese ita ho ema ne'ebé ke di'ak. Maibé se ita tau informasaun ne'ebé mak la apropriadu, entaun sira mós sei koñese ho ita ho hanesan ne'e. Tan ne'e mak importante tebes atu prepara resume ne'e ho di'ak. Tau informasaun ne'ebé mak apropriadu, tau informasaun ne'ebé mak relevante. Wainhira ita prepara ho di'ak, ida-ne'e loke oportunidade ba kompañia atu bele bolu ita ba tuir interview. Tanba sira informasaun sira-ne'e atrai sira ba pozisaun ne'ebé mak ita aplika, ou ba pozisaun ne'ebé mak sira hakarak atu rekruta. Tan ne'e mak importante loos ba ita aplikante atu prepara ita-nia resume ne'e ho di'ak. Agora, ko'alia kona-ba resume. Iha resume iha seksaun balun ne'ebé maka ita presiza atu preenxe. Kada seksaun ita preenxe maneira la hanesan. Ba imi ne'ebé seidauk iha laptop no uza telefone, imi bele download aplikasi Word. Ba imi ne'ebé uza iPhone, imi bele download persis hanesan ha'u download daudaun. Bá iha Apple Store, ba imi ne'ebé uza Android, imi bá iha Play Store. So, iha search box iha ne'e ita hakerek Word. Ida-ne'e lori ita mai iha ne'e. Iha ne'e imi bele haree hakerek Microsoft Word. Imi hili ida-ne'e. Maibé tanba ha'u download ona, iha ne'e ha'u tinggal klik open. Wainhira imi sira ne'ebé mak seidauk download foin primeira vez, imi tenke sign in uza imi-nia email. Hotu imi sei tama hanesan ha'u agora ne'e. Ida-ne'e mak template ba CV nian. Sira barak tebes, maibé imi bele hili salah satu, depois mak imi komesa. Ezemplu, wainhira imi klik iha imi-nia aplikasi Word, imi sei mai iha ne'e. Hotu imi scroll down, scroll down, buka template ba resume nian. Ezemplu, imi hili loos template ida-ne'e. Ida-ne'e sei lori ba imi iha ne'e, no ida-ne'e sira-ne'e mak seksaun sira mak ne'e. Iha ne'e seksaun primeiru sira husu kona-ba ita-nia name, address, phone, email. Depois tuir fali mai objective, tuir fali mai education, experience, training and seminar and reference. So ida-ne'e sira-ne'e mak seksaun. Mai ita bá haree hamutuk oinsá ita atu preenxe kada seksaun. Antes ha'u prepara vídeo ne'e, ha'u konsege interview mana Luisa Gonzaga, ne'ebé mak hasai estudu lisensiatura no mós mestradu ba rekursu umanu nian iha Austrália. No nia ema ne'ebé mak iha esperiénsia lubuk ida servisu nu'udar rekursu umanu iha kompañia Conecto iha Timor. Entaun, iha interview ne'e, mana Luisa konsege fahe nia esperiénsia kona-ba common mistake ne'ebé mak timoroan sira sempre halo iha sira-nia resume. Tan ne'e, iha vídeo ida-ne'e, ha'u sei ko'alia kona-ba ida-ne'e mós, atu nune'e imi bele evita mistake sira-ne'e. Primeiru, imi hakerek imi-nia naran primeiru no apelidu. Iha ne'e dala barak mistake ne'ebé mak imi halo mak, imi tau fali Fania Fernandes. Wainhira imi-nia naran ne'e Estefania. Maibé imi tau fali Fania Fernandes. Ne'e sala, tenke tau naran ne'ebé mak kompletu. Tuir fali mai husu kona-ba imi-nia address ou alamat. Imi bele tau imi-nia bairru, depois sidade, no mós nasaun. Hotu ko'alia kona-ba númeru telefone, ida-ne'e importante loos. Mana Luisa fahe nia esperiénsia katak dala ruma ema tau númeru ne'ebé mak to'o tolu haat hanesan ne'e. No nia fahe nia esperiénsia katak ida-ne'e la di'ak ba kompañia tanba kompañia sei la iha tempu atu koko telefone hotu kedas ba númeru telefone haat ne'e. Ya, no koko hodi haree ida ne'ebé loos mak ativu. So koko tau númeru ne'e ida, se lae rua mak ne'e de'it. Tuir fali mai imi-nia email address. Imi-nia email address ne'e mós importante loos. Se imi-nia naran Estefania Fernandes, entaun imi bele tau fernandesestefania@gmail.com. Labele tau fali naran hanesan bonitaestefania@gmail.com. Ida-ne'e la formál. Agora, tuir fali mai ita ko'alia kona-ba objective. Katak imi-nia objetivu ba resume ne'e saida. Ezemplu ba imi sira ne'ebé mak hanesan tuir bolsa estudu Austrália nian, imi bele tau applying for Australian Award Scholarship. Konforme bolsa estudu ne'e nia naran saida, imi uza ida-ne'e. Ba imi sira ne'ebé mak apply ba servisu hanesan pozisaun accounting, entaun imi tau applying for accounting position. Seksaun tuir fali mai sira husu kona-ba ita-nia educational information. So, iha ne'ebá ita tau ita-nia informasaun kona-ba ita-nia education nian. Mai ita haree hamutuk. Kona-ba education nian, iha ne'e imi bele haree ita hakerek uluk mak ita-nia jurusan. Ezemplu, ba imi sira mak agora daudaun hala'o estudu iha universidade, imi hakerek uluk imi-nia jurusan hanesan ne'e, Bachelors of Science in Accounting. Ne'e depende ba imi-nia jurusan saida imi hakerek iha ne'e. Hotu imi mós tenke hakerek bainhira mak imi gradua ou horibainhira mak imi gradua ona. So, iha ne'e ha'u tau ezemplu, graduated December 2019 ou graduate Dec 2020. Universidade nia naran hakerek hanesan ne'e, depois lokasi universidade iha ne'ebé, Dili, Timor-Leste. Depois imi-nia GPA iha ona, entaun imi tenke hakerek mós. Tanba ida-ne'e mós bele atrai kompañia sira. Agora, ba imi sira ne'ebé mak agora daudaun sei hala'o estudu iha sekundáriu, entaun imi hakerek imi-nia informasaun kona-ba imi-nia education nian hanesan ne'e. High school diploma, depois koma, hakerek imi-nia jurusan. Imi-nia jurusan social science, entaun ne'e IPS, natural science, entaun ne'e IPA. Konforme ba imi-nia jurusan. Hotu hanesan, bainhira mak imi gradua ou horibainhira mak imi gradua ona. Tuir fali mai, imi hakerek imi-nia eskola nia naran iha okos, Santa Madalena de Canossa. Ne'e hanesan ezemplu de'it, imi hakerek mak imi-nia eskola nia naran, labele copy tuir ida-ne'e. Lokasi eskola iha ne'ebé, Dili, Timor-Leste. Agora, tuir fali mai, iha ne'e ha'u mós tau relevant courses. Ida-ne'e halai liu ba imi sira ne'ebé mak agora daudaun sei hala'o estudu iha universidade, maibé hakarak aplika ba pozisaun ida. Tanba iha universidade ita seidauk gradua, maibé ita bele estuda ona matéria balu ou kursu balu ne'ebé mak relevante tebes ba pozisaun ne'ebé mak ita hakarak apply daudaun. Entaun, imi lista matéria hirak ne'e iha ne'e, ne'ebé maka relevante ba pozisaun ne'ebé mak imi hakarak aplika. So, matéria ne'e bele rua, tolu, haat hanesan ne'e, konforme. Seksaun tuir fali mai, sira husu kona-ba ita-nia professional work experience. Ida-ne'e ba ita-nia esperiénsia servisu, ita-nia esperiénsia voluntáriu, ne'ebé maka durante ne'e ita hala'o kompañia balun ou voluntáriu balun. Oinsá atu lista esperiénsia sira-ne'e ho maneira ne'ebé mak estratéjiku atu atrai kompañia, mai ita haree hamutuk. Oke, so iha ne'e ezemplu ha'u fó uluk mak ezemplu voluntáriu. Oinsá imi bele lista imi-nia esperiénsia voluntáriu nian. Imi lista hanesan ne'e. Primeiru, imi hakerek uluk mak organizasaun ka kompañia nia naran ne'ebé mak imi voluntáriu ba. Depois iha okos imi hakerek imi-nia pozisaun voluntáriu iha kompañia ne'e saida. Ezemplu, English teacher iha Uma Amérika. Depois de ida-ne'e, imi tenke hakerek data ne'ebé mak imi komesa, no mós data ne'ebé mak imi kompleta voluntáriu iha Uma Amérika. Depois iha nia kraik mak imi deskreve responsabilidade ne'ebé mak imi iha nu'udar English teacher iha Uma Amérika. Iha ne'e ha'u hakarak esplika katak, dala barak ne'e iha ne'e mak imi hetan difisil tebetebes oinsá atu deskreve imi-nia responsabilidade iha ne'e. Dala barak ne'e imi hakerek de'it hanesan ne'e, "I'm an English teacher at Uma Amérika," ou "I was an English teacher at Uma Amérika." Hotu loos ona. Maibé ida-ne'e sala boot. Imi presiza deskreve imi-nia responsabilidade. Ezemplu, hanesan ha'u halo iha ne'e. Primeiru, ha'u dehan, "Worked with my team to identify teaching topics." Ne'e dehan katak servisu hamutuk ho ha'u-nia tim hodi identifika tópiku ba hanorin nian. Se imi nota, iha ne'e ha'u uza verbu iha primeiru nian worked. Depois tuir fali mai delivered. Depois tuir fali mai helped. Depois tuir fali mai organized. No se imi nota, iha ne'e verbu sira-ne'e past tense hotu. Tanba saida? Ne'e hatudu katak ha'u voluntáriu iha uma Amérika ne'e remata tiha ona. Ha'u la voluntáriu iha ne'ebá ona. Tan ne'e mak ha'u uza past tense. Ne'e hanesan istória tiha ona, pasadu tiha ona. Maibé ba imi sira ne'ebé mak sei voluntáriu nafatin iha ne'ebá, imi bele uza present tense, imi bele uza work, deliver, help, organize. Agora ha'u hakarak imi haree ba kada palavra iha bullet point, kada palavra iha fraze bullet point nian. Iha ne'ebá palavra primeiru ne'e verbu hotu kedas, worked, delivered, helped and organized. Verbu mak imi sei uza hodi ajuda imi deskreve imi-nia responsabilidade. Tan ne'e imi mós bele uza hanesan ne'e. Ida-ne'e sei ajuda imi tebetebes. Agora ita haree fali ba ezemplu segundu nian iha esperiénsia nian ne'e. Ida-ne'e ha'u foti ezemplu servisu iha kompañia ida. Ezemplu kompañia nia naran, ha'u hakerek uluk mak ne'e, ne'e mak X, Y and Z. Agora, pozisaun ha'u tau accountant. Depois, ha'u mós tau data ne'ebé mak ha'u komesa servisu kompañia ne'e, no mós data ne'ebé mak ha'u kompleta servisu kompañia ne'e. Se imi nota iha ne'e, ha'u lista esperiénsia ne'ebé maka relevante ba pozisaun ne'ebé maka ha'u aplika. Oin nia leten ha'u dehan, ha'u-nia objetivu atu apply ba pozisaun accounting. Entaun, iha ne'e mós ha'u lista ha'u-nia esperiénsia ne'ebé maka relevante ba pozisaun accounting ne'e. Ha'u hakarak fó-hanoin ba imi katak maski imi iha esperiénsia barak, maibé kuandu la relevante, halo favór labele lista iha ne'e, tanba sei lae sei okupa fatin de'it. Tanba imi tenke hanoin hetan katak resume ne'e presiza pájina ida de'it, atu imi lista imi-nia esperiénsia ne'ebé maka relevante ba pozisaun ne'ebé maka imi aplika. Agora, ha'u hakarak imi atu nota mós katak, iha ne'e ha'u lista hanesan mós iha leten iha voluntáriu nian ne'e. Ha'u uza verbu hotu, palavra primeiru ne'e ha'u uza verbu hotu, bainhira ha'u deskreve ha'u-nia esperiénsia. Imi haree, prepare, document, prepare, analyze, support, provide. Tanba ida-ne'e hanesan pasadu ona, ezemplu, ita uza prepared, maibé se prezente, entaun uza prepare. Seksaun tuir fali mai kona-ba training and seminars. Ida-ne'e ko'alia kona-ba treinamentu ou seminar ou workshop ne'ebé mak durante ne'e imi partisipa, imi lista sira-ne'e iha ne'e. Ida-ne'e inklui mós course ou kursu ne'ebé mak durante ne'e imi tuir. Make sure buat ne'ebé mak imi tau tenke relevante ho pozisaun ne'ebé mak imi aplika. Se la relevante, la presiza tau. Ok, guys, so ida-ne'e mak oinsá imi bele lista imi-nia treinamentu, seminar, no mós workshop sira ne'ebé mak imi partisipa. Ou kursu inglés ka portugés sira ne'ebé mak imi tuir. Se imi haree iha ne'e, imi bele haree ha'u lista uluk mak kompañia organizasaun nia naran, hanesan ETDA, depois tuirmai ha'u halo saida iha ne'ebá, ha'u kursu inglés iha ne'ebá. Depois husi sá data no hotu iha sá data. Tuirmai lista ne'e hanesan de'it. Agora, iha ne'e imi bele haree inglés ne'e, tanba saida mak ha'u lista. Tanba ida-ne'e relevante ba pozisaun ne'ebé mak ha'u aplika. Iha servisu iha kompañia ida, dala barak ne'e ita presiza atu komunika iha lian inglés. Agora, ba fali iha leadership and management skill. Ne'e mós hanesan. Tanba saida mak ha'u tau, tanba ida-ne'e relevante ba pozisaun ne'ebé mak ha'u aplika. Agora, seksaun ikus ida-ne'e ko'alia kona-ba reference ou referénsia. Ko'alia kona-ba referénsia, dala barak imi halo sala ne'e, imi tau fali imi-nia family members, tau mãe nia naran, pai nia naran, ou tia, ou biin, ou maun, ou tiu. Ida-ne'e sala boot. Reference, ida-ne'e imi presiza uza ema ne'ebé mak imi-nia supervisor iha servisu ou programa voluntáriu, ou imi-nia manager iha servisu, ou imi-nia boss iha servisu ou programa voluntáriu. Ba imi sira ne'ebé mak seidauk voluntáriu, seidauk servisu, sei estudante hela, imi bele tau imi-nia dosente nia naran, ou imi bele tau imi-nia profesór ou profesora da turma nia naran. Antes imi tau informasaun kona-ba imi-nia supervisor ka manager, imi tenke husu lai sira-nia lisensa. Ida-ne'e importante tebes, tanba saida? Tanba se imi seidauk husu lisensa, depois imi tau tiha ona, hatama tiha ona ba kompañia, depois kompañia iha kuriozu ne'e koko telefone ba ema ne'e, depois husu ema ne'e, ema ne'e hanesan hakfodak. Entaun ida-ne'e problema. Tanba saida? Ida-ne'e hatudu katak ita ema ne'ebé maka la respeitu ema nia privasidade. No la iha ema ne'ebé maka gosta ida-ne'e. No ida-ne'e la hatudu ita-nia profisionalizmu. Entaun tenke evita ida-ne'e, no tenke husu sira antes imi fó sira-nia informasaun. Oke, kolega sira, so referénsia mak ikus ona no ita lista hotu ona. Agora ita haree fali ba iha ita-nia overall resume. Pájina ida ka lae? Haree pájina ida de'it, loos ka lae? Importante, tenke pájina ida de'it. Ita zoom in, haree halo didi'ak, tenke check imi-nia spelling sira-ne'e, tenke loos hotu, kuandu sala, entaun korrije tiha lai antes imi hatama ba kompañia ida. Haree halo didi'ak, kuandu loos hotu ona hanesan ne'e, agora imi bele klik save ona. Klik save hanesan ne'e, depois imi tau naran. Entaun, naran hanesan ne'e, depois hotu klik save iha my iPhone. Hotu, boom. Done. Agora ita bá haree fali. Resume Stefania Loke iha ne'ebá ona. Hotu ona, guys. Oke, kolega sira, entaun mak ne'e de'it ona, ha'u espera katak imi aprende di'ak ona oinsá atu prepara imi-nia resume ne'e ho di'ak, wainhira imi atu aplika ba servisu ka bolsa estudu ida. I ba imi sira ne'ebé maka sei iha perguntas, keta haluha komen iha kraik, no ha'u sei resposta ho buat ne'ebé mak ha'u bele. I ba imi sira ne'ebé maka hakarak tópiku foun, ne'ebé mak imi hakarak atu aprende hamutuk ho ha'u, komen iha kraik, se ha'u bele, ha'u sei sempre share iha ne'e hamutuk ho imi. Ba imi sira ne'ebé seidauk subscribe, bele subscribe ona agora. Tanba ha'u sei kontinua upload vídeo hanesan ne'e ba imi hotu atu aprende nafatin hamutuk ho ha'u liuhusi ha'u-nia kanál ida-ne'e. Mak ne'e de'it, ba imi sira ne'ebé mak durante ne'e suporta ona, subscribe ona, obrigada barak tebetebes, i ha'u sei hasoru fila fali imi iha vídeo tuirmai ho lisaun foun. Adeus!